Добры вечар. Прыехалі ў касцёл на свята. Сёння 13 чэрвеня. Свята святога Антонія. Богу всемогутнему, вам правды Иисусу, кто здравствует на земле, думкою, словом, учинком, женихами. Моя вина, моя вина, моя великая вина. Там украшен Царство Папа, усіх ангелов святых и вас, святый Иисус, помолиться за них, да Пана Бога нашего. Усемагутны вечны Божа, Ты даў свайму народу святога Антонія, як выдатнага прапаведніка і апекуна бедных. Учыні, каб мы праз яго заступніцтва жылі як добрыя хрысціяне і ў кожнай патрэбе атрымалі Тваю дапамогу. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Сущность Пана восхваляць вечна, з пакалення ў пакаленне буду абвяшчаць вернасць Тваю вуснамі маімі. Бо сказана не будзе міласэрнасць. На нябёсах умацуеш вернасць сваю. Буду славіць вечна міласэрнасць. З вамі. Духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Пан прызначыў 72 іншых вучняў і паслаў іх па двое перад сабою у кожны горад і месца, куды сам хацеў ісці. І сказаў ім: «Жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала. Таму прасіце Гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні каліты, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом ні ўвайшлі, спачатку кажыце: „Спакой гэтаму дому“. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у ім, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. Кіры.